jan serius yo, sanak. Bao galak se lah, tapi jan sampai galak surang. Beko gilo sanak kecek urang beko. Haha, jan lupo like, komen, dan subscribe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lamo lah udah dari tadi. Barapo tadi jalan? Ka lawan dia je. Nah, dari tadi lai. Janlah rami urang tadi juga. Iyo, jadi jam bara, tibo lah jam bara lo. Jadi jan rami urang lah, kini kan udah lah tibo. Ya, yo. Yo, jelai udah ado kaba baiak kamari. Apo tu? Yo, patang tu udah karajo lai dapek pitih saketek namonyo. Jadi, baa caro mangambang pitih ko, ka buek usaho, baa rancak. Rancak juo ide udah. Bos awak buek. Ko mambuek kue awak dek ai. Adiak tu pandai buek kue. Jadi, ndak baa tu? Bah, ni sumangaik den tantang usaho tu. Lai lah, kan usaho nyo tantang awak baduo. Yo, baa caro tu jadi untuak bahan ni. Yo, bahannyo tingga awak bali se. Tapi kalau kayak alek-aleknyo, lai ado dek. Alek ado dek. Jadi baa caro ni? Tantang usaho baliak. Pamasarannyo, eh? Iyo. Tu kalau adiak tu ndak mungkin masarkan, kalau adiak lah mambuek mah. Ya, mungkin untuk pamasaran tu dia ado yang jadi urang, eh. Jadi, ya, tingga mambuek je lah. Kalau awak buek brosur lah. Jadi, awak maajak urang, tapi agiahan brosur tu ka inyo, untuak inyo mampromosian. Itu, bah, dicari urang pamasarannyo, cek lain namo, eh. Iyo. Jadi, kok kemudian tu, dia lah, udah yang karajo tu, dia tingga mambuek, eh. Jadi, baa dia. Tu, udah apo lah kini dulu? Print brosurnyo, terus beko aku adiak ka siko. Awak pai cari urang. Udah pai lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alah, namo e. Dari pagi jago ndak ado nan ka dikarajoan. Pitih ndak ado, ado lah saku dah. Salamo yo ni lah. Ah, ndak bantu lah. Lebih manggarik lah, untuang tu rezeki lah. Yo rancak usaho lah. Ilang nanti acek nyo dek ah. Ko iyo mo laku. Yo, kama ko? Dek an, main ado untuak karajo pun tu, eh. Itulah. Lah duo ari ah, ndak ado karajo dah. Pitih ndak ado dalam saku dah. Baik bana, bana. Awak sadang cari karyawan lah untuak pamasaran kue awak lah. Jadi, ah, ko iyo ko? Gilang dan Tia cek. Cike ko macam bilik kalian nanti kena. Tapi kue, pak gambar tigo kue ko. Oh, kue. Kue rancak ko, mantap rumah. Nah, jadi baa caro ko? Baa ambo ini ko? Jadi sasuai jo mereka. Ambo sasuai bana ko kalau mereka. Oke, sasuai. Bisuak lah tibo ka rumah awak deh. Di rumah? Nan buliah iko jaleh stek, apo, eh? Oh, kito dangan, eh, ya? Ah, iyo. Ah, jadi, ndak baa doh. Ko ambo mancik cek. Ah, jadi. Jadi, biko kalau nono, jadi koko nomor nan ka dibuangan untuak urang pemesanan. Ah. Ti mulai dari kini, awak bagabuang ko. Yo, jaleh, nan jaleh bisuak lu, ah. Ah, tu bisuak tu. Ah, cak ceke bajago ka mano? Salah sudah ceke, eh. Menjual berbagai macam kue. Wah, bisuak bajanji, eh. Ancak kini, eh, nak bisuak, bisuak bilo ni? Kini ndak pitih, eh. Ha, itu lah. Cak duit lah kemai tu. Oi. Ah. Bali kue ndak? Kue ah, kue ni jua kali kue ni. Jua ah, tadi kan dah lu. Kue ah ko. Kue untuk makan. Pai bana mah bini ulang tahun isuak wah. Pai tu mah. Wah, kuik kecil kan. Ye. Ah, mau pe dua buah kau buang lah dek. Ah, kiro-kiro bahan nan utamo bana yo. Bueklah bahan dulu. Tapuang kayaknyo. Kalau alek-alek kayaknyo ado je yang kurang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa ya, Pak? Anu ah, anu ko Gilang di siko sampai ah. Eh, duduk, duduk, biar aja, Pak. Ada perlu apa ya, Pak? Masalah panggil Pak, eh, panggil Uda lah. Ndak apa-apa, Pak, saya lah. Jangan lah, ya Allah, tu dua. Jadi kan tadi wak basobok samo Gilang. Oh, jadi iko brosur nan diagiah Gilang? Iyo. Oh, lah diagiahnyo rencananyo samo awak tadi tu mah. Mungkin nyo tasasak tadi. Iyo, bisa jadi, bisa jadi. Jadi, Gilang dan Tia. Jadi, awak yang samo Tia? Iyo, awak pacarnyo Gilang. Pacarnyo Gilang, oh, iyo, iyo, iyo. Jadi, baa caronyo ko tentang brosur ko, bah? Kami baru mangecekan masalah brosur sih tadi, ya, samo Gilang. Jadi, kelanjutannyo alun tahu, Tia lai. Palingan nunggu Gilang se lah, Pak, dulu, nak. Oh, gitu. Nggak ada. Oh, lagi mencatat bahan-bahannyo lo mah, Pak. Oh. Jangan manggil Apak lah, panggil Uda lah. Awak lah manggil Pak, manggil Uda ka pacar awak malah bisa. Eh, ndak baa doh kalau memang kareh lah tu yang manggil Apak tu baa lai. Gilang dan Tia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah, udah. Kini je jo tibo je. Yo, awak mah tu, awak kalau ado waktu tu, langsuang kini. Jadi, ndak ado manunda waktu ko doh. Yo, lah banyak yo, udah bagian brosur ko. Alah, tadi lah banyak. Eh, jadi ndak baa doh je. Nah. Oh, buek ke jo kaji ko. Itu baru tibo baru. Bueknyo lah, ciek lah. Iyo dah. Dah yo. Susah lah. 5.000. Kama yo? Kau nolongan, eh? Ndak usah lah. Ndak ada. Biar, biar tu. Eh, ndak usah lah. Biar lah. Oh. Ah, ini mah. Ah, jalehnyo di apo tadi? Ndak lah jaleh jadinnyo. Sabutualnyo bajanji jo Gilang, Gilang tibo siko yo. Tapi Gilang tibo siko ado yo. Jadi suai awak manunggu. Jadi, baa yo nan minaik jo dalam ko? Sangaik baminaik bana ko, iyo bana. Gilang dan Tia. Tambah sakuku jo bulek tu lai kan. Nan jaleh karajo kini ko pamasaran. Nan pamasaran tu lai tahu jo. Pamasaran ko kan maksudnyo magiah tahu ka urang, yo kan. Maksud supayo urang ko amuah mambali produk wak. Kan baitu ndak? Mempromosian namo. Oh iyo, yo baitu kan, yo. Ko yang magiah tahu ka urang, supayo urang tu bisa mambali produk wak kan, tu kan. Yo kok limo itu nye, dah lah dah. Ah, masalah keuntungan ni, Pak, aja deh, Pak. Keuntungan mungkin dicaliak bara dampek ni, Bu. Oh, bara omset yang lah awak tarimo, yo. Ah, iyo. Jadi, kini ko seandainyo ado urang mamisan ko, barang ko ado? Insya Allah ado. Ado, yo. Nah, jadi untuk ke depannyo, baa caronyo, atau ado awak meeting sagalo macam, yo kan, untuk bekerja sama kini ko? Nan jaleh kini ko barang dipasarkan dulu. Ah. Yo, dek, jo dinyo kok lai pandai jo mamasarkan, lai dapek banyak keuntungan. Tu mungkin pendapatan tu mungkin murah, yo. Iyo, makin naiak lah, yo. Ah, iyo. Jadi, untuk sementara waktu, aia tadi lamo tibo lah. Kita lihat lo, deh. Iyo. Ajo duduak siko, jan masuak lah. Eh. Gilang dan Tia cek. Harusnyo ne ko, namo Gilang ko diganti samo jo dia. Ko. Indak eh, ka kalua eh, kan. Ah, ni tu doh. Nomor WA Tia kan ado. Iko di WA Tia ko. Kama lagi eh? Icalah ayo lah. Roti lah, niaik yo buan sudah ko tibo yo lek tu. Eh, kue apo lo, eh? Yo rancak warna, eh. Ado coklat, ado pink, eh. Bagi yang berminat bisa dihubungi WA Tia. Ayo, baminat ado ka Tia ko mah. Ayo, den cubolah lontakan cek lo, ah, yo. Ai, segeh lah foto profil ko mah. Wah, kuaan deh. Ai, santiang ko mah. Ado ai ko doh. Dicubo kaduo lo. Ko cak mano? Iya, ko. Tahu aku tu. Sia ko. Ha, dijawek eh, sia ko. Calon imammu. Buek gambar galak-galak saketek kan. Nah, wih, dak tu dah lai. Ai, mampui lai. Ah, dicaliak eh tu ah. Biru, ijau macam tu ya. Calon imammu. Apo ko? Jaleh awak siap sumbayang, calon imammu anu mu eh. Pak lah siap sumbayang. Oh, sudah sumbayang. Ah, dibuek ko calon imammu masa depan, kan? Bakarah se nyo baru lai. Assalamualaikum. Salam. Oh, Uda. Banyak ya, makasih Uda. Makasih, Mama. Roti ya. Uda. Ado yang macet tadi ah. Ayo, Cik, ya. Ah, caliak lah. Calon imammu ini kayaknyo. Ado iyo ko tu. Oh, dah wih lah. Nah, biarlah diambil tadi. Diambil lah, sebentar lah. Pang dah lah. Ya, macet lagi dah. Sia pacar tu lah. Iyo gagah ya. Sia kati tu. Eh, cubolah di-chat urang kue ko lah. Jadi surprise dan tadi ya, dah. Ah, sia lah macet je lai ko. Cewek mah. Rancak segeh ah. Salin mah kayaknyo. Cek cewek ko cak dipindah ka HP. Ko tahu cewek ko. Di HP kan cak, yo rancak cewek tu eh. Boleh kenalan tu. Sialah macet tu. Ah, halo, halo, kenalan diajak aja. Pepe ke? Oh, korek pepe. Cewek lo ke mana? Ya kami ya. Ya udah. Saya kami. Dak, acek kamek mah. Ko sia paja ko, Tiak? Itulah ndak tahu dek doh. Emang ko dek kecek ko udah, dek macet tu. Baturuik paja ko makonyo, ndak kanai tangan sakali ko mah. Cek lah dek Diak lah, bia tahu di ma tampek paja deh. Itu dek jak yang ketemuan. Baduo sebok situ. Ketemuan nak nah ya. Jadi, di ma je? Di Ujuang Tanjuang. Ah, di Ujuang Tanjuang aku ketemuan. Di Ujuang Tanjuang. OTW je. Kita awak awas buat je, benda tu kan. Ah, ayo, mulai deh, ya. Ndak mati. Kok pagalangan, kok mati, wah. Oke lah, ya, lah, lah, lah. Ayo, manunggu ke mana? Oh, ayo, ya, ndak sabar, caliak aja ke dah, lai. Iya, wes, sabar juga. Ya, ya. Ah, dah, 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 dah. Ke mana? Ka kin. Mangaja? Aduh, kamu. Apo Ujuang Tanjuang tantu jo siko? Ujuang Tanjuang, lagi tu. Awak sebentar deh, pergi deh. Tunggu, tunggu aja. Ado je nak tanyo ya. Awak kan cari urang ah. Iyo. Tanjuang tu nah, tantu. Dakek ko nyo lah. Serius ko. Awak ado cara lah, ah. Tunggu lah, tak tunjuak lah sampai dia. Iyo, awak bingung lah cari urang ko, ah. Kama jo, HP bunyi tu, ah. Ndak bia lah. Angkek lu tak penting. Oh iyo, ndak ado apo doh. Ni lo, cubo caliak awak. Ndak ado doh, manga, manga, manga. Apo salahnyo ko? Baa kok namo Adiak di situ dah? Jan foto, eh. Ado doh. Kan? Wah, aku pakai batua ko. Oh, iyo. Oh, berarti Ajo yang mangarajoan awak kamarin. Ndak. Tapi basuo untuak karajo bermasalah. Kok batua weh, ado bagaduah? Ado, ado. Inyo yang mape dulu. Ndak, Adiak mape dulu. Assalamualaikum, Bang, sadang manga. Dari ma lo awak ka dapek nomor Ajo? Tu mah sadang manga lah, makan je lah. Apo nyo? Susah, susah, susah. Cubo carilah karajo nan lain ajo. Eh, namuah je video call, jangan banyak blok ni, macam ni. Cewek ancak ko sia lah ko dah. Ah, kan, inyo nan selingkuh kan, nan kecek anak. Inyo yang sabana, nah, ko. Tolong udah jalan ko sia ko. Ah, kan? Cewek ancak, cewek ancak ko sia ko. Ah. Yo, pambali kue tu mah. Yo, ndak mungkin lo. Pambali kue cewek ancak ko namo e. Ah, kan, sia. Nah, kan? Chatan gai udah samo inyo pakai love-love gai, ah. Ah, itu. Urang tu ndak batuju, ah. Awak dah selingkuh, ah. Pambali kue tu. Iyo, pambali kue ndak mungkin lo pakai love-love ko doh. Kok dia samo Ajo kono lah? Adiak ndak ado Apo indak, baca assalamualaikum, assalamualaikum, bang, ko segala macam. Adiak jujur ka udah dah. Udah, udah jujur ka adiak dah. Malah mangata udah macam urang ko lah mah. Sampai siko je lah awak lai. Kecewa adiak ka udah. Oh, dulu jangan sini. Kalau ya, jo.